Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Siti Maria Yasmin dari Kabupaten Garut, Kecamatan Samarang. Pada kesempatan ini saya akan menyampaikan atau mempraktekkan modul 1 sesi 1 langkah. Bu, untuk jadi tips salah satu tips cara menjadi orang tua yang lebih hebat atau cara menjadi orang tua yang lebih baik ya bunya nyata orang tua yang baik, penuh kasih sayang dan tidak melakukan kekerasan. Nah bunya tadi dia orang diajar tentang pengaruh sikap orang tua terhadap anak namanya. Nah orang nonton dibuka bu iya namanya dibuka namanya teh buku pintarna sak bu sadayana dibuka buku pintarna. Nah di buku pintar halaman 18 ya. Buku pintar halaman 19 sak coba dibuka. Orang nonton heula ibunya sarangan. Nah ibu-ibu diperhapaskeun ieu film ibunya tengah. Duh, bagaimana ini ya? Sudah tanggal segini, ibu belum juga punya uang. Bapak belum diberi upah oleh mandor. Mana kebutuhan keluarga banyak sekali. Buat makan, bayar listrik, dan buku sekolah Agus dan Dewi. Susu buat Ita. Duh. Sepertinya ibu masih marah pada aku. Dari tadi diam saja, tidak bicara sepatah kata pun padaku. Aku ini memang anak nakal. Ibu pasti tidak suka pada aku. Tapi aku juga kan tidak suka didiamkan begini. Agus kenapa diam saja dari tadi? Dia kelihatannya sedih. Kenapa ya dia? Atau jangan-jangan ibu yang salah? Ibu terlalu keras pada dia barangkali. Apa mungkin ibu sudah salah dalam perlakukan dia? Mungkin juga. Baiklah, kalau begitu, lain kali ibu harus lebih sabar. Tidak boleh terlalu sering marah pada anak-anak. Ibu nonton film atas ya bunya nyata ya nah cing saha di dia anu teh salawales tah kumaha bu tadi perasaan Agus tadi ninggalna video tadi bu kumahanya perasaan Agus cing ibu edoh kumaha bu. Oh mohon sedih bunya Agus namanya tah terus kumaha bu perasaan Bu Lili tadi tina awal video tadi bu kumaha bu odah nya bu odah kumaha bu odah dia aja punya sehutang oh mohon jadi lo sehutang ya bu nya Bu Lili nah nyut-nyutnya punya mikiran listrik kayak acisnya si parusnya acan gaduh acan bayaran punya kumaha bu hubungan Agus sama Bu Lili tadi di video bu kumaha bu oh Cik Ica kumaha Bu Ica ya paling di Bu Ica kumaha Bu Ica tadi Bu Lili nya janten renggang bunya silih sangka bunya nya Agus merasa bersalah ya mohon ya bunya nah tak bunya kumaha bu tah nah betia sakit tuh nah bu saha tah bu Titin tah bu Titin nah bu dia cari teh apa Agus sareng Bu Lili betia sakit tuh oh iya bu oh janten Agus sareng Bu Lili betia sakit tuh teh karena Bu Lili seueur emutan ya punya jadi Bu Lili teh berkata kasar namanya melakukan kekerasan ya mohon hatur nuhun karena tadi ngawala beda Bu Odah Bu Ica sareng Bu Titin hatur nuhun pisan artinya nah janten bu permasalahan ekonomi teh nah jadi permasalahan ekonomi keluarga tanpa disadari membuat orang tua bertindak kasar punya
dan sering marah pada anak, sehingga menjadikan keluarga tidak bahagia. Mohon Bunya, orang tua perlu menyadari bahwa semua hal yang dilakukan oleh orang tua akan berpengaruh kepada anak, ya. Nah Bu, ayeuna orang nonton di video Bunya. Nah, orang tinggal ya na video kumaha aya perubahan teh nya Bu Lili sareng video kahiji sareng kadua nya orang nonton tah ibu-ibu nyalak buku pintar sok ayeuna dibuka buku pintarna halaman 20 mangga Bu nya orang. Lain kali ibu harus lebih sabar, tidak boleh terlalu sering marah pada anak-anak. Kaget ya nak? Tidak apa-apa, kan Kak Agus dan Ita tidak sengaja. Yuk kita bersihkan sama-sama. Tolong ambilkan kain lap nak, berikan kepada Kak Agus. Terima kasih Ita. Yuk Agus, kita bersihkan sama-sama. Terus ditinggal tadi nomor atas ke nah cing Bu tadi tina video tadi Bunya naon sih apa sikap yang ditunjukkan oleh Bu Lili tadi Bu di video tadi Bu sahanya Bu Nisa tadi kumaha sikap Bu Lili di video tadi Bu. Janten Bu Lili langkung lambat tadi teh janten langkung sabarnya anjeunna teh aya nama janten nu tadina si budak teh pupus gelas langsung dicarekan aya nama langkung sabar jadi lebih menahan emosi ya. Hatur nuhun Ibu Anissa ya ayeuna salajengna kumaha perasaan barangkali perasaan anak-anak ketika melihat sikap Bu Lili, perubahan sikap Bu Lili. Mangga Bu Susi, mangga Bu Susi. Jadi senang ya jantan barangkali jantan menjadi seorang jantan menurut ketika Bu Lili tadi diwatoskeun ya sudah Kak Agus kita tolong ambilkan lap kita lap bareng-bareng jadi jantan akhirnya karena ibu hendak ambek terus ambek jadi barangkalina jantan nurut punya nah jantan punya hatur nuhun Bu Usi ya hatur nuhun Bu Usi atas masihan pendapatnya. Nah jantan Bu Ibu Lili telah berusaha untuk lebih sabar, tidak cepat marah, dan menunjukkan kasih sayang pada anak-anaknya. Pada bagian akhir ceritanya Bunya terlihat bahwa perubahan sikap Bu Lili tersebut berdampak baik kepada anak-anaknya. Agus dan Ita bersedia mengikuti ajakan Ibu Lili membersihkan air yang tumpah. Jantan Bu, menjadi orang tua yang baik itu tidak ditentukan oleh berapa banyak atau jumlah uang atau harta yang kita miliki. Meskipun kehidupan ekonomi kita sulit, kita tetap bisa menjadi orang tua yang baik dengan belajar mengendalikan emosi. Nah Bu, janten, cara menjadi orang tua yang lebih baik adalah dengan selalu bersikap dan berperilaku dan tutur kata yang penuh kasih sayang tanpa kekerasan. Sekian langkah 4 sesi 1 modul 1 tentang pengasuhan anak. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.